ХӀажимурад наиблъиялдаса вахъи. Къадруяв имамасда аскӀов гьечӀо мун жакъа. Расул ХӀамзатов. Хайдакъалдаса тӀадвуссиндал ХӀажимурад Шамилихъе Даргъуве вачӀана. Гьес имамасда кканщинаб бицана ва Шагьвали-ханасул бахъараб ярагъги, 2500 гъурщил багьияб давлаги байтулманалде кьуна. Цинги ХӀажимурадидасан гӀарзалъ Даргъуре рачӀана Хайдакъ табасараналъул гӀадамал. Гьез имамасда абуна, гьесул наиб жиндиего давла бакӀариялдаса жидер ракьалда шаригӀат билълъанхъизабиялде регӀун вукӀинчӀилан. ГарачӀвариялъул заманаялъ имамасда аскӀор рукӀана цебегоялдаса нахъе ХӀажимурад рихарал Даниял-султӀанги ЦӀадахӀариса Аслан-къадиги. Гьезги имамасда абуна, ХӀажимурадие гӀадлу гьабун лъикӀилан. ХӀажимурадица гьабуралщиналъул хӀисабги гьабун, Шамилица гьев наиблъиялдаса вахъана. Гьеб квеш бихьарав ХӀажимурадица абулеб букӀана: «Гьабгощинаб кьаби гӀурусазда щвезабурав дун, гӀадав наиб, хъулухъалдаса вахъизе имамасда кин кӀвараб? Дица гьеб хӀехьезе гьечӀо», – ян. Гьелдаса хадуб ХӀажимурадица жиндирго бакӀалда тарав наибасеги имамасеги мутӀигӀлъизе инкар гьабуна. Гьев гӀодов вуссинавизе Шамилица муридзабазул къокъа битӀана, жиндиего мутӀигӀал тӀалъиялъул гӀадамалги ракӀарун, ХӀажимурад бакьа гьечӀев росуги ккун чӀана. Цонисев наиб жинда данде вахъине хӀадурлъулев вукӀин лъайдал, аскарги бачун, имам ТӀанусив рещтӀана. Муридзабазул аскаралъ бакьа гьечӀев росу сверун ккуна. ХӀажимурадихъе гиназ Орбелианил вакил вачӀана. Имамасда данде вахъине, гьесие кумекалъе жидеца аскар битӀилилан абизе. Орбелианица ХӀажимурадихъе бачӀараб кагътида хъван букӀана гьадин: «Биялдаги гӀарцудаги кьаву чӀваларо, некӀсияв тушман гьудуллъунги лъугьунаро», – ян. ГъазимухӀаммад имамасул муридзабахъ Хунзахъе гьужум гьабулеб къоялъ чӀвана ХӀажимурадил эмен. Гьесул вац ГӀусманица ХӀамзат имам чӀвана, цо муридас ГӀусманги чӀвана. ХӀажимурадица гиназасде ругьел битӀана жиндие гьесул кумек хӀажат гьечӀилан. Гьеб заманаялъ гӀалимзабаз, хасго Жамалудин устарас, имамасдаги ХӀажимурадидаги гьоркьоб маслихӀат гьабуна, имамас гьев тӀасалъугьун тана. ХӀажимурад гӀодов вуссаниги, мацӀихъабаз гьесие рахӀат толеб букӀинчӀо, Шамилица гьев чӀвазехъин вугилан. Чияр мацӀал захӀмалъарав наиб имамасухъе вачӀана. Имамас гьесда абуна: «Мун чияр мацӀазда божуге, дица дуе щибниги зарар ккезе теларо. Дица пикру гьабула мун гӀадал цогидал наибзабиги рукӀарал анищилан. Дур ракӀги гӀодобе биччай ва дурго рокъове тӀадвуссай», – ян. Гьеб заманаялъ харбал рукӀана Шамилица жиндирго бакӀалда имамлъун вас ГъазимухӀаммад тезехъин вугилан. Гьеб суал 1848-абилеб соналъ Даргъоб тӀобитӀараб наибзабазул мажлисалда борхунги букӀана. Имамлъун имамасул вас гурев, бищун хвалчен рекӀарав вукӀине кколилан абуна букӀана ХӀажимурадица. Гьесул каламги мацӀихъабаз Шамилихъе щвезабун букӀана, хунзарил наиб имамлъи бахъизе хӀадурлъулев вугилан. ГъазимухӀаммадгун цадахъ Даргъуве вачӀиндал, имамас гьасда абуна: «Гьав ГъазимухӀаммадго гӀадин, мунги дир вас вуго. Гьав чӀвани гурони, дица мунги чӀваларо. Дуе зарал ккезе къваригӀарал тушбабазул, гьерсазул дуца ургъел гьабуге. ТӀаса лъугьине рес гьечӀеб гӀайиб дуда ккани гурони, дун гьезда божуларо», – ян.